Хаҷан даа пу прай Асхыс аймаандағы Калининнің адынаң совхозтың Пӱктӱг аалдағы пӧлиинің чирлері полған. Сағамғы туста тізең аның силос урылған оймахтарын сӧп-сап тӧкчең орыннар чіли тудын сыхтылар. Кирек чох нимелерін пеер ідӧк асхыстағылар тастапчалар. Чоохтирға кирек, сағамғы туста андағ орыннар хайда даа парлар. Че ноға-даңар пістің хайибіс Пӱктӱг аал хыриндағы похсахтығ ачха салылған. Ӱр ниместе мында маллар ох парғаннар. Кізілер, ну, ниме ле полза, чайчалар анда. Малларны теңер хайдағ удобрение ба, ну, нименің ӱчӱн маллар ӧл пирген. А ветлечебницанаң киліп, анализтер алғаннар. А результаттары ам даа килгілік. Ханҷа сурап, ещё пірдее ниме килбеен чоохтапчалар. Результат чоғыл, чоғыл. А маллар мына дее ӧл пиргеннің ӱчӱн кем піске аны тӧлир? Пӱктӱг паза Асхыс аалларда чурттығ кізілер паза пір сурығға нандырығ таппинчалар. Пу похсахтығ орынның ээзі пар ба? Бесхозный свалка полар, что ли, или хайди аны чоохтирға, пілбес. Ну, сельсоветтағылар пілбеезілер, кемнің ол свалказы. И чирі тоже, ниме, кемнің. Мин пілбинчем, кемнің чирі ол. Че ноға-даңар сӧп-сап пеер тасталчатханын аалдағылар чахсы пілчелер. Анзына сылтағ Асхыс аймааның хайиинда полған полигон идінҷе кізінің холына пиріл парғанында полча. Андар похсахтар тӧгібізер ӱчӱн ахча тӧлирге киректелче. Ахча пазы, ниме, Госкомстат турғысхан, олар санап, ниме, оларның сыналары. То есть піс постарыбыс, ниме, пирібіс, анда специальный законның приказ оларның 2012 чылға оларның расценкалары пиріл парғаны. Ам пір куб 186 целковый, 72 ахча турча. Аның ӱчӱн пеер ӧӧнінде аймахтағы муниципальный пӱдістернең не похсахтаң тарылған машина-тракторлары кил парчалар. Олаңай кізілер тізең улуғ нимес хапчыхтар ӱчӱн ол син ахча тӧлирге хынминчалар. Аал хыринда ла паза тикке тӧгібісчелер. Ам суухтарда, конечно, ол пілдіртпес, ол ту пар, мындағ ниме, мусор, ол ту пар, пілдіртпес, а часхы килзе, чайғызын, хайди кізілер, андағ чыс полар, прай ол свалканың, кізілерге тоже хайди чуртирға ол свалка хыринда. Аннаңар пу ааллардағы чуртағҷылар, орындағы ӱлгӱдегілер пу сурығны табырах пӧгібізерлеріне тың ізенчелер.